number one. Imama Chance is the best person. You, Tolus, you. Oh. Oh yeah, me. What? Aren't you happy to see me? Oh, what's going on here? First Pa James, now you. Man, it's Papa Ajasco. Na the thing wey me sef come for, na him be that. What is it? Papa Ajasco is set to become a multi-billionaire. Damn it! Is he going to break into Central Bank or what? Oh no! He told us that he has concluded plans to lay his hand on the masquerade of blessing that made Chief Irunmolowo a billionaire. And what has that got to do with me? Na him we come for. Say make three of us, make we go meet Papa Ajasco. Make him take us go that masquerade place so that he go pray for us. Yeah, we too can become millionaires. Then you won't be suffering the injury and injustice of withheld salaries due to too much salary advances. You see, Alenko, you sef, you no go need to dey expect the salary from anybody again. Na you go dey pay salary in advance. Oh yes. So why don't we bombard him with our plans? As we speak, I am sure the masquerade is right there in his house. Is that all? Hey, na wetin you mean by that one wey you talk so? You people still believe in all this superstitious mumbo jumbo? This is no mumbo jumbo. It worked for Chief Irunmolowo. Alenko, you never see the house wey Chief Irunmolowo him build on top of water? Oh, come on. This is load of bullshit. It is nothing but an obnoxious contraption of deception. Hey, you don start this your grammar. The grammar wey dey make you to poor every time. Na that so so grammar na you sabi pass. Hey, Pa James, watch your mouth, okay? My state of poverty has nothing to do with my grammatical complexity. Look, Alenko, are you coming with us or not? Look, baby, I already have my source of steady flow of cash. Ain't ready to be part of this nonsensical exercise of fatalistic conclusions, okay? Leave am. Make you no beg am again. Leave am. Make e poverty kill am. Make we dey go our own. You don't want to have a change of mind about this? Hey, baby, I am not a hocus pocus man, man, understand? I will not loan you money when I become a millionaire. You better do the right thing now. Look, you dey beg am be this o. Make you no beg am again. Leave am. Make poverty dey play am like a football. Yeah. Pa James, Tolos, please go with your hocus pocus ideas of making money. You regret this, Alinko. Leave am. Leave am. Make e dey talk that okpokpoku kpokukpoku wey him dey talk. Kpokukpoku jumbo. Make we dey go our own. I'm not gonna regret anything. Baby, if you must know, I have my money-making machine working for me. All right then. See you. Imagine me believe in all these mumbo jumbo hocus pocus bullshit. I would rather rob a bank. Me, nonsense. Papa Ajasco. Good morning, Papa Ajasco. Good morning, my sweetheart. The only sugar in my tea. Thank you. The only honey in my life. Hey, but Papa Ajasco, I just want to thank you About the masquerade wey you bring come for our house. Don't mention. Don't mention. But I don dey feel say everything don dey better o. You better believe it. But your own prayer with am yesterday night come long well well. Ah, that shows how much blessing I am going to rake in within the shortest time possible. Make e just dey pray for you like that well well. I assure you, I would prefer nothing better. Let's go for this morning's prayer. Oya, quick, quick. Good. Quick, abeg. Yes. Quick, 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 quick. Oh, chiku, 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 chiku. Where this Ajasco boy now? Here I am, Mom. Good. Oh, great masquerade of blessing, we present ourselves for your blessing. We do so humbly. I am the masquerade of blessing. I am the masquerade of blessing. Be blessed. Amen. Be blessed. Amen. Now, both of you can go. Papa Jasco, come inside for your dose. Is that all for us? This kind prayer short o. How dare you question the great masquerade? I withdraw my blessings. Forgive them, O great masquerade of blessing, for they are ignorant of your powers. Oya, apologize now. Abeg, abeg, make you no vex. And if you don't forgive us, what will happen? Ajasco. But Dad, my teacher says we must always ask questions when we are not clear. Not all the time, and certainly not now. Come on, apologize. Okay, all right. Apologize. Forgive us, for we don't know what we are doing. Huh? Now, I've forgiven you all. Amen. Return your blessing. Amen. Papa Jasco, it's your turn now to call in for your dues. Thank you, great masquerade of blessing. Thank you. I'm going inside. Dose. Strong dose. Na wow. But na wa for this masquerade of blessing o. Make person just take time. Instead of prayer, make person no go carry curse. Hey, God help us o. Oya, Ajasco, make you go inside, go dress for your school now now. Time don dey go. But Mom, with the masquerade of blessings, do I still need to go to school to make it? After all, I'll prosper because of his blessings. Okay, make you go today. I go tell your papa later. Make you tell the masquerade. Okay, then if he says I don't need to go to school, then I will know he's a real masquerade of blessings. Na wa for you. Olodo. Oya, make you go inside. Go, make you go prepare for your school now now. What's going on, man? What happened to this babe? She should be here by now. And I must leave for the office now, otherwise that Papa Jasco man will be looking for ways to withhold another month's salary. What am I going to do now? I'll first make an appearance in the office to forestall any funny moves by Papa Jasco. Then I'll dash to her house and find out what went wrong. If she's still nowhere to be found, then I may have to call in the police. No, no, no. The fire brigade will be better. But because this is fire on the mountain. My cash machine disappear? No way. No goddamn way, man. Masquerade of Blessing. I beg you, make you help me. Look, make I no die like this o. Please, see this my head. As him black like this. Na poverty na him do am so. Please, I beg, make you help me. Please, help me o. Great Masquerade, I'm Tolo Tolo. I'm tired of this life where all the rich men go for other girls. I mean, girls not as fine as me. How can I ever be rich when no rich man comes for me? Great Masquerade, I need your help. Please pray for me. That is okay. You, Pa James. As from today, your life will be turned around. Amen. Amen. You will continue to walk like an ant and eat like an elephant. Amen. Amen. But please, Masquerade of Blessing, please, I want make you help me like this. Make I no dey work at all. Make I no dey work at all, at all. But make I dey chop like elephant. I like am that way. Decide whether you want me to pray for you to be a thief or you want the works of your hands to be blessed. Please, I no want to be thief. Please, I no want to be thief because na so so kill na dem dey kill the thief. But the thing wey I want be say make the work of my hand make him be blessed. Then stop asking me stupid questions. Okay, okay. Just say amen. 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 I command everything that is making you to be poor to get out now. Amen. Amen. Be blessed. Amen. Amen. As for you, Tolo Tolo, any poor man that comes for you will run away from you. Amen. All rich men will come to look for you. Amen. From morning till night. Amen. Do you want only married men? Or both married and unmarried men? Great Masquerade, all of the above. The more the merrier. Both married and unmarried men will continue to look for you. Amen. From morning till night. Amen. Amen. They will not let you rest. Amen. You can go now. Go and be blessed. You can go now. Thank you. Thank you, Great Masquerade. Don't thank me. Thank you. Go and thank Papa Jasko. We will. We will, Great Masquerade. And as things improved, we'll let you know. Thank you. Go and be blessed. Thank you. Thank you. Ah. Hey, we don bless at last now. Are you telling me? Oh, rich men. Ah. Thank you, Papa Ajasco. I thank you well well for allow your masquerade make dem pray for me. Ah, I thank you. Me too o, Papa Ajasco. I thank you very much. You don't know what has been happening to my life ever since. Even me sef. Tell me something. Hey, Papa Ajasco, you no believe say since dem don pray for me this morning, since that time, these town council people, they never arrest me at all. Is that so? Ah, how wonderful. Ah, that's even a small thing compared to my own. Ever since he prayed for me, all these okada riders, bicycle riders have stopped toasting me. Now, it's car owners. They cannot have enough of me. They all want me left, right, and center. Isn't that wonderfully fantabulous? How are you coping? You see, if they are too much, why not drop some and concentrate on the ones that you can comfortably handle? Ah, no. Papa Ajasco, thank you. I am coping very fine. Ah, I am coping. Thank you. Papa Ajasu. Yes. Look one thing o. Why you no advise this your boy? This Alinko boy, that useless boy. Make you advise am. Make him go there, make dem go pray for am. I was going to do that. I learned he breezed in this morning and took permission that he was going to somewhere. Anyway, when he comes back, I will advise him. Look, he need am o. Make you tell am make him go there. He need that prayer. Anyway, Papa Jasko, Yes. let me rush home. I don't want to keep my guys waiting. Aha, the car owner. What are you talking about? Some of them even use Hummer jeeps. Anyway, thank you. I'll see you later, eh? All right. Yeah. Papa Jasko. Yes. Me sef, I wan begin dey go. Make you no forget to tell Alinko make him go that place. He need that prayer well well. He need that prayer. Make he no dey waka like a crab all around like that. Now he don get time for him. Make him get fat small. I'll do that. Okay. Thanks for calling, eh? Thank you, Papa Jasko. Thank you very much. Thank you. Yes. Make you no forget. Bye. Thank you. Thank you. That's what it be. They think that thing works. Oh, jipi, jipi, jipi. Papa Jasko, you are too much. This deal is good. I have 20,000 naira in my pocket already. Just for 2 days and 2 nights. Damn, this is great. How do I get this money to Alinko now? It's my action man. Oh dear. I'm really missing him. This Papa Jasko is all gra gra, no action, no sense. Ah, oh, Alinko, darling, I miss you. What do I do now? I have to go and call him on the phone. Yes. I just hope they have all gone out though. Ah, especially this woman mountain, Mama Jasko. God save me. Okay, let me go and check. Hello? Is this Papa Jasko and Company PLC? I would like to speak to Boy Alinko. Oh, well, Alinko went out and he has not come back. I have come back. Who is on the phone? Juliet. Hey, Ju baby. I'm worried sick over you, huh? Don't be worried, okay? We've hit it big. You mean it? I mean every word of it. We've caught a very big fish. Yeah. And guess who? Who? A big millionaire?